ahavar along, dak Sarpen Hanse arong along, labangso pathu aklam along APHLC mate All Party Hill Leaders Conference labangso amei kecharipon mei hemphu akehai, adunthu nelitum ladak APHLC pen Central Committee lapen LA Committee lapen CC Committee lapen te PS Committee do-an, Village Committee do-an, lapen dak rong asar rup asar pen danglok sarlar mekar kethe keding do-an, lapen ladak nangchetongdun dak Rongali Sokme lapen kaprek kaprek rong asar dongba, rong arat atum nangchetongdun an aphan tame APHLC akachesong akardom nanglitum aphan pipijirlo, kardom. Lahelo APHLC atum akachesong bom lapen vangbom ke neli kedamtang ahut setame ilitum neli independent pen kethurdun ahut, jongjong pen kethurdun ahut setame nanglitum nangcherapdun-o. Lapen ilitum halaso ahut bor-ipiklo setame, halaso ahut, jitia nelitum nomination file pu ahut halaso ahut abang Tuliram Ronghang abang nangpulo je, Tuliram Ronghang le nangkepu ke kali setame, EM Maslai abangsi mane nangkepu je nangtum independent nangdam nangnelo, KADF pu amahang kepathekji apotsi KADF pen le damnok pulo netum aphan. Amatsi group chingvailo ma chedondedet. Amat laso aning ichi amatsi la itum aphan aput stok an nangpathakdun-etji aphansi Tingkreng Rongpi aphan nangpathurdunlo. Amat ne pulang Tingkreng Rongpi thai papuchitingkok le hala ta. Amatsi ne result arni ne laphan pulongvek lang manda. Nangli haihe. Athe neli but ansi nangliphan nangpathakdun chot lang CM ke pu alam. Ne halaphan pulang. Ta alangli hai papuchitinlo setame aphi a-result kan alang tarem tan. Neli bang ta kedon par-ephra, aphi ya. Di, kerem par-ephra. Apuson. Lasi, non setame ilitum, ake neli, aphi neli ma erilo, koson pensi itum det kecherai akam keklem pon along pu. Khei aphan ke neli klem ingtung, rong rup aphan neli klem ingtung. Lasi, dode sangse pen neli setame, ala, ephong pensi political along kengkam chejordetlo pusi. Neliphan state minister atum kam ta nangpipo pulo. 350 crore akam. Hala Buddhist temple pen dak Hidim Teron an boulder pitching akam neliphan nangpipo pulo minister atum ke. Kuti pharo kethom ra lakh phokep akam neliphan nangpipo lo. Nangpipo pulo lapen plus, la kadokave chairman, board chairman, town and country planning along ta nangpekpo pulo. Amat neli jitia MP ahut, MP election ahut, J.I. Kathar labangso Sixth Schedule alamthe kethan alam neli arjulong pen amatsi neli kangtokve halahai tengne em lo. La Sixth Schedule alamthe neli karjulong pen, lapen neli methang Amazon along neli order lo, lapen neli la porhilo, lapen neli chinilo, halaso arni pen ke neli tangka le kethe kali, chairman le kethe kali pu amat duksung setame neli arjap thiplo. Amatsi laso la Sixth Schedule alamthe kelong pen amat ke neli tangka pen apar de lasi kethe lang. Chairman pen apar de lasi kethe lang. Pame di la alongsi chiri phetlo. Lasi ilitum adet, itum alongri, de. Ilitum la Sixth Schedule alamthe, ilitum aphan ningkan 70 nangkethan thekthe pen apotsi itum kipdukpi. Neli kematha dam ateng ke. Lapen hala ilitum election pen, vote pen kejok pen, kapahai tang a-leaders atum hedi ho. Halatum la Sixth Schedule alamthe chinine binong. Congress ahut a-leaders atum la Sixth Schedule alamthe chinine. BJP ong latum chinine onglo. Lasi non ilitum la Sixth Schedule koson pensi kachelong loklo ho. La kachelong-ilok athe ke lahelo. 1947 aningkan ahut ilitum India Bharat swadhin longlo. Laso aphrang ilitum British atum itum aphan nang-rule detlo ladak. Nanghahon detlo. Amatsi British atum ke non kechedam nangpo pulo. Amat la British atum kechedam nangpo pu ahutsi anke British atum pulo ke netum ke non dak pen kechedam nangpo. Apotsi nangtum India atum nangtum methang det kechechari aron cheselam non pulo. Halabangso aron helo Bharat Songvidhan puta pulo, Indian Constitution puta pulo. Indian Constitution along, Bharat Songvidhan along, a-list 12 do, schedule puke a-list aphan, dei. a list aphan lake schedule puke. Ta mane ingdeng 12 lo, list 12 lo, la list 12 angbong pen throk angdeng alongsi ilitum aphan nangkerai chip nangji pu haladak ketok do. Bharat Songbidhan along throk angdeng alongsi itum aphan pulo, throk aphan ke six pulo kedi English pen kedi, lasi la six schedule pen la inglong aso atum aphan rai chip nangji pu itum aphan ai pu. Kopi apotsi kerai chip nangji, kerai chip nangji ke mo arnisi arni la kheipi atum atum alongle phelang cherai det na. Kheipi atum atum asakuri anta chi-et na. Kheipi atum atum a-political ajakong anta chi-et na pusi la six schedule pen itum aphan rai chip nangji pusi itum aphan la nangpilo. Amat kacheplang su ke kopilo, la six schedule ajakong nangpidet ta itum la leaders atum la political leaders atum la itum election pen kepahai atum abang la chelang nangdedet amat kadokave keche aso atum aphan anta bang asoi pithu amat atovar thuthu vang. Amat non ilitum bang phopa mati. Alam abang ke. Lasi non jasemet ilitum APHLC pen pubomlo. Nelitum memorandum ta pipiklo. CM aphan chetongdampiklo nelitum. Law selam nangji ti. La voter list selam nangji, separate voter list selam nangji. Paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen itum law selam nangji. La kali pulote bang aso si itum aphan nangchodetlo ti pu nelitum pupik. La law selam nangji, law selam nangji pu nelitum pubomlo paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen. Kali pulote nelitum ateng ke bang nangchodet puti pubomlo seta bang arjujedetlo. Amatsi ningkan 2017 aningkan 2017 aningkan PIL case pilo, laso ateng pen High Court along patibok damsi PIL case pilo, council aphan case pidetlo. Case pisi ilitum case chedam pen 2018 aningkan ke itum order longlo, haidetlo case. Dak pulo di chiklo jon throk angbong pen la keche aso amen an ingthan-et nangji pu. Mane la separate voter list keselam petangdet nangji pu a-order copy lahelo. Amat abang ke selamledet. A-problems ke lahelo. Selamledetlo, anke kopilo kechiputhu ke di, kopilo keputhu ke, itum la voter list jongsi selamdet pulote, la J.I. Kathar atum bang nanghaidet pu, pu ma bang selamledet. Kilu lahelo di, itum he. A-leaders atum kilu. Anke kopilo kipu de, ladak kipu do yo de. Ladak kipu do, laso a-order ateng pen nangtum la chiklo jon throk angbong petangdet nangji, lapen lake patepeklo. Dik, pause dak ketok do. Onang atum mobile pen nang-net do tadi. Ante ilitum chematha senang BJP along kedo phreng akorte ingjir atum. Ta mane nangli BJP aphan mut kejok mane Bihari Bongali aphan plung nangli pu ameaning lo. Kali ma kalang? Di, Bihari Bongali ta pado nang pu ameaning lo. Age party si henlang pute itum nangjir aphan nang kelang re Bihari amonit. Lasi neli pulo party seta, di, ining arong unai Bongali BJP along kedo atum. Kacheterang onglo. Amatsi patumi tadi, antum aning arong doja tadi. Age BJP kopi ahormu lo di, itum chini nai. Non la ticket kelong di, BJP ticket kelong, BJP ticket kali lake, RSS ticket lake. Non kelong ke lake. RSS ticket. Roton Teron aphan ningkan pho nang RSS akam klemklepin. Itum aning kehang ateng pen nang klemklepin pu ta ho kangchek. Itum a-report long-etlo aphi ke. Amat la Juni abang ke kopilo di, Juni Timung ta kali Killing de. Juni ke Timung ta kali Killing, Killing apotsi Timung chetok de. Lapen dak apunu ta dole itum along, Juni apunu. Lapen la alangli ke amehai ta lo, amehai lo kan di. Lasi RSS ke kopilo ante? Jo, bang kachingvai joi alamthe akitap. So, di. Bang la kopilo ladak ketok ho, di. Lahelo. Secret Instruction of Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS. Di. Kopilo ladak kachingvai latum, di. La Scheduled Caste lapen Scheduled Tribes arloso atum aphan, di, Oso chepathelo pulote, apai apok arlo kedo a-oso aphan kong-er ahut di, apai apok arlo kedo bom un ahut, doctor atum aphan than parisi akeheno abiji papum nangji. Lapen la apai apok arlo kedo a-oso aphan pichilot, pichilotsi latum aphan a-population pekom nangji pu an. Aja nangli, itum Karbi atum ke non BJP RSS aphan vote kejokji, zindabad, zindabad pu di. Mepik ila, ho pati ke itum. Oh, jindun bat pu mo ke. Pajok senang pu bom lo se he. Anke hedi, kopi alo ako la pu High Court pen order longlok lo hedi. All Karbi Anglong Bongali Student Association lapen All Karbi Anglong Bongali Samaj atum hedi. Latum bang tangka chirung chirung si bang. Nangtum ke High Court pen bodi, itum ke ha Supreme Court pen order kebadi. Pilo itum India amonit kali ma. Itum India aso ke, itum dak vote choklong nang ke. Amat latum ha Supreme Court damlo. Amat latum advocate chenam, chenemlo, kadokavelo, ha Supreme Court damlo.